Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos ta den un den un bachi ku un pechi diferente, es desir nos ta pafó di studio, nos ta den un lugá ku independientemente ku no ta nos studio nos ta sintié manera nos ta na kas. Ta bo kas. Nos ta ta nos kas. Danki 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 Luis. Nos ta direktamente for di Sambil i den un okashon sumamente spesial. Nos tin nuebe aña tras di otro ku ta hasi e programa aki, aki na Sambil i awe nos no por a faya ku e siman aki kompleto, e siman di selebrashon di Sambil. I ken mas mihó pa kombersá kuné awe ku no ta nos amigo Luis Moreno, General Manager di Sambil aki na Kòrsou i kende ta parti di e éxito di Sambil. Mi tin ku bisa ku manera nos a bisa tur dia den nos programa, Sambil a bira parti di nos komunidat i nos komunidat a bira parti di Sambil. Pero semper e ta un tim, pero e tim mester di un liderazgo, mester di un kabes, mester di ideanan. I einan ami tin ku bisa ku Luis Moreno ta un persona ku a integrá di un manera substansial den nos komunidat i den i den e aktividatnan di nos komunidat. De hecho aki rato nos ta bai wak un parti di loke a tuma lugá siman pasá ora ku ta tin e den e Turtle Area un selebrashon di e Dia Mundial di Turtuga, algo ku pa nos ta sumamente importante. Pero pa nos no sali for di e selebrashon laga nos yama bon bini na nos invitado djawe don Luis, Luis Moreno. Danki, Luis. danki Herman. Bon nochi, bon nochi Bon Kòrsou. bini, bon bini, bon bini. Un kos importante ku antes ora ku nos tabata kombersá kuminsá un entrevista ku Luis semper, Luis ke nos ta papia? Papiamento o spañol? Luis, bon, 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 ya, un tiki un tiki, despues bon, ban papia, pero awendia Luis ta papia papiamentu perfecto ku tur hende, ta dura duna speech na papiamentu, lokual pa nos tambe ta un motibu di orguyo ku ora ku mi ta papia di integrashon, esei mi ke men, integrá completamente. Luis, Sambil ta yega casi na dies aña, falta un aña, nos ta celebrando nuebe aña, pero mi ta kere cu si cuminsa conta for di, no for dia di apertura, pues for dia cu boso a cuminsa cu tur e planificacion, nos tin mas cu dies aña caba. Si, correctamente, correctamente, si. Practicamente nos a cuminsa construccion aña beinti diesdos. Y ya, diferente challenge, diferente cosnan a pasa, pero finalmente Y danki Dios y danki a tur e support di hende akinan nos habri aña beinti diesinku. Anto tabata algo increibel. Den momento aya tabata un challenge tremendo pasobra mi a yega akinan na Kòrsou e luna di mart pa kuminsá traha ku ekiponan etcetera. Y ta increibel e tempo ta pasa lié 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 y na momento nos a bira bek wak kiko tur e kos ku ta pasa tras di nos lomba tabata. Increíble y por wak kico ta e Sambil awor aki ta nos tin un sentimiento di agradecimiento realmente Herman pasobra e e situacion di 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 nos comerciantenan di nos comunidad como Sambil no por ta asina sino ta danki pa e soporte di Corsou pasobra e Sambil tabata un lugar cu ta bin pa integra den familia multicultural di Corsou pasobra nos no por lubida Ku e kultura di Kòrsou ta un un kultura di mas di sinkuenta kultura diferente ku ta biba na mes un lugá. I tabata inkreibel pasobra ta pasa di diferente kosnan. E pandemia ta keda mei mei ta siña nos hopi. E pandemia tabata un momento difísil. Komo e pandemia pasa? Pandemia, manera mas mi a ke splika bo no, tabata un momento na. Den prome momento bo sa bo ta bisa wow kiko ta pasa esei tabata algo no tabata den den bukinan di Den plan di niun hende. di niun hende di buki di management buki di nada di marketing di nada tabata algo completamente nobo anto ya danki Dios nos tin e team tambe nos ta un corporacion Correcto. y nos tin e input di nos ta den momento aya nos a haña input di Spain cu nos tin San Bilaenana Dominican Republic Venezuela y nos como corporacion nos a integra e diferente practica cu ta primiti cu Sambil por habri den un lugar safe. Tambe e trabou cu integracion de diferente cultura pasobra no solamente aki na Corsou ta primiti pa nos bay dilanti, nos bay dilanti, nos a siña realmente cu nos por haci diferente cosnan y e ser humano tin e capacidad di adapta. Si bo, si nos ke, nos por adapt'é i nos por bai mihó. Difísil si, bo sa, niun ekonomia, nada ku ku ta ku ta bira eksitoso no ta pasa promé pa un momento difísil. Wak e tur e pais rònt di mundu. ku ta eksitoso awor aki, nan ta pasa pa un kalamidat, nan ta pasa pa diferente kos. Danki Dios, Kòrsou te awor aki nos no a pasa pa momentonan difísil den añanan aktual, den pasado ya tabata un momento hopi difísil, pero awor aki nos por bisa ku Kòrsou ta en un situashon importantísima i nos tur komo komunidat, komo hende, komo hende ku ta biba akinan na Kòrsou mester pone un granito de arena pa bai dilanti, pasobra si nos ta sigui mirando den futuro, Kòrsou tin un futuro promisorio den tur kaminda, e turismo, e parti di retail, e parti di crecimiento di hende, nos i nos playanan, tur tur kos ta hasi Kòrsou, ta pone Kòrsou, mi por bisa bek den un lugá ku tabata privilegiá pasobra nos ta e tesoro di Karibe. Anto nos por ta atrobe den tesoro di Karibe, pero nos tin ke traha. Sí, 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 obviamente ku sí. Nos ta kòrda e tempu ku Sambil a habri. E tabata un kos nobo, e tabata un kos ku ku ami mes tabata kòmbersá ku diferente hende, Ey, ey, abo ta venezolano, Sambil ta bini. Anto na Kòrsou kisas nos no ta tin un un konsenshi, un klaridat di kiko tabata Sambil. Boso ta bibando Sambil djawendia. Mi ta kòrda ku den e tempu ya kombersando ku nos amigo Freddy Cohen, mi di, Freddy, loke bo ta splika mi, ami sa pasobra mi ta biba na, mi mi tabata biba na Venezuela i mi konosé hopi di e Sambilnan di Repúblika Dominikana, di, pero e hendenan di Kòrsou kisas no konosé e e filosofia di Sambil. Ta p'esei nos ta bisa ta mas ku un sentro komersial, Sambil tin un bida propio. Eh, allá adentro no solamente estamos encontrando tiendas, encontramos un mundo diferente, un mundo lleno de fantasías para los niños, un mundo familiar, un mundo de compartir. E tin un lugá ku no ta solamente un edifisio kaminda ta ubiká pakus aden di restorant. E tin un bida propio. Kon Luis bosnan a hasi pa adaptá e filosofia na e kultura di Kòrsou? Pasobra bo mes a menshoná un ratu pasá ku e kultura di Kòrsou ta riku, e ta dushi pasobra e ta formá pa diferente otro kulturanan ku ta forma parti di nos komunidat. Pero boso a dediká un parti spesial di bo esfuerso, di boso tim di marketing pa e aktividatnan. Nos tin e dia di nos grandinan, nos tin diferente manera nos a bisa, e dia di Turtle Day ku un área spesial pa konsientisá nos komunidat riba importansia di e turtuga. Pero ademas di esei tin aktividatnan konstante ku ta kompenetrá ku e bibensia di tur dia di nos komunidat. Kon bosan a yega na e integrashon ei? Esei ta parti di filosofia, no? E filosofia Sambil ta nifiká un lifestyle, ta un forma di pensa, un forma di hasi kos bin estrechamente konektá ku e filosofia di doño. Sambil ta un empresa familiar ku tin e aña aki nos a hasi, aña pasá nos a hasi 65 aña, ku ta e kompania ku e fundador Doktor Ingeniero Salomon Cohen. E ta kuminsá e papia tokante kiko e ke den su kompania. Den su kompania e ke duna pa e e trahadornan i tur hende ku ta traha pa e organisashon un un kon ta bisa un trato familiar. Anto e filosofia ta basá riba e balornan di famia. Anto e balornan di famia ta algu ku ta universal. Realmente balornan di familia ta algu ku ta universal i esei tabata e klave pa nos nos por bai di point A te ku punto B aki nan na den Kòrsou. Ok, nos tabata un organisashon ku ta bini di afó, di Venezuela, pero ku ya nos tabata tin eksperensia di Dominican Republic. I basikamente tambe nos tin e e integrashon kultural. Nos no tabata konosé e e e interakshon, reakshon di di merkado di di Kòrsou, pero nos a kuminsá papia fo'i e lifestyle di Sambil. Nos ke invita bo, nos ke bin invita hende pa suma, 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 suma. I esei ta e motibo ku nos a diseñá hunto ku e departamento di marketing diferente aktividatnan ku no ta relashoná ku e benta so. Pasobra parti di filosofia ta Sambil lo ta un lugar de entretenimiento, entertainment services and shopping. Pero basa basikamente den entertainment and services pasobra esei ta e Clave cu lo bay primiti e hende bin frecuentemente. Si mi ta bisa bo tur e dia bin pa cumpra, bin pa cumpra, bin pa cumpra, abo no lo bay bin pa cumpra. Anto nos a usa diferente eskemanan pa invitá hende pa bin i pasa un lugar aki na Sambil. Na Sambil bo por bai pa e banko, bo por bai pa botika, bo por bai pa hasi shopping den supermarket, bo por regla bo bo por drecha bo kabei, bo nos tin un travel agency, nos tin 16 opshonnan di servisio ku lo bai invitá bo pa bin akinan pa solushoná algu di bo bida, kos pa telefòn, kos pa kiko, diferente kos. Tambe nos tin opshon di entretenimiento pasobra nos komo ser humano mester tambe e parti di entertainment. Anto na final si bo ta kana den un lugá i bo wak un promoshon ku ta atraktif pa bo, bo lo bai kumpr'é. Pero in the meantime e idea ta pa bo bin akinan i disfrutá eksperensia Sambil. Ainan ta e challenge. Pasobra na momento ku bo ta bisa eksperensia, eksperensia ta un kompromiso hopi altu. Pasobra bo por bin kumpr'é, done. Pero e idea ta pa bo bin sinti bon na momento ku bo ta yega e parkeerplaats ta kla, ta limpi, ta agradabel, e landscaping ta agradabel, safe, e security ku ta den porta òf kualkier kaminda mester mustra bo un trato agradable apesar ku e guy ta e security pero e mester bin e manera agradable na momento ku ta kana te ku e tienda òf lugar ku bo bai e trahadornan einan mester risibi bo ku un sonrisa. Esei ta otro challenge. Laga mi interumpi bo un pregunta ku a bin na mi mente awor aki ku mi ta haña interesante. E doñonan di pakus, e trahadornan di pakus mester wòrdu di train pa nan kumpli ku e mesun filosofia ei? Bo sa, di un forma u otro, sí. Den komensamentu nos tabata tin hopi train, awor aki nos bai recover e tema di train basá den filosofia Disney, ku tabata algu nos a kuminsá aña pasá. Korekto, mi ta kòrda. Eksaktamente, anto esei lo bai primiti improve e customer services di nos komershantenan. Awor aki e ta basá den filosofia di marka, pasobra kada un di e markanan tin un filosofia. Nos shopping mall ta full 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 ku marka i e marka plus e kultura plus un pokito di Sambil esei lo lo ta eksperensia ku nos a ofresé awor aki. Pero den añanan aki nos a bai kuminsá ku un programa basá den filosofia Disney ku bo ta e kos ku ta konektá ku parti di sonrisa no? Bo sa pasobra nos tur tin problema na tur kaminda pero ya na momento nos a bin den nos trabou nos tin pone e pechi bo sa e jacket bo sa smile kos atendé hende ku lo bai primiti nos di un forma u otro tambe trankilisá nos kos anto esei ta e challenge e challenge no e meta di añanan aki anto bo ta e hende ta yega ku sonrisa bo ta bo ta konsegui e kos ku bo ke bo ta haña e prijs ku bo mester ku ta importante Sambil tur e markanan ku nos tin aki nan tin prijs kompetitif ku Europa. Dependiendo si e brand ta bin for Europa, e e e markanan tin e prijs kompetitief ku Europa òf ku Merka. Anto esei ta nifiká ku bo no bai niun kaminda mas pa kumpra algu ku nos tin aki nan, pasobra e prijs ta mas o ménos mesun kos. Anto bo por bo tin kos di kolekshon e mesun fashei ku bo lo bai tin den Merka den sierto store ku nos tin aki nan komo American Eagle, Victoria òf otro, a bo lo bai tin aki nan den nos dushi isla a Kòrsou. Entonces. Experiencia ta e clave pa nos por sigui crece dia pa dia. Si nos a traha den un bon experiencia, e hende lo bay bin bek, pasobra nos tin un cantidad reduci di hende den Corsou. Si mi a bisa bo cu nos a ricibi average 220 mil hende pa luna, bo ta bisa, Luis, como? Si, pasobra hopi hende ta bin hopi bia den siman pa e Sambil. Anto esey ta primiti cu e trafico, e cantidad di visitante ta mas cu e cantidad hende cu ta biba aki na Corsou, incluyendo obviamente e partenan di turista. Correcto. Ami un joke, un parentesis den loke Luis ta bisa, poco dia pasa mi tabata tende un persona puntra, hey, bo tin un number di tal hende? Mi tin, mi tin, basta di hasi wak, mi tin mester dje bai Sambil, bo ta topa tur ora den Sambil. Bo ta cana rond e ta ei. Y e ta berdad, tin hende cu a hasi di Sambil su punto di e coffee break. Ora ku nan ta a tin biaha bo ta stòp un rato di trabou, bo ta bin Sambil, dal un kòfi, kana rònt, sigui bai. E ta un meeting point. Unda nos a topa? Sambil. E ta e lugar mas fásil, e ta e lugar mas akogedor, e ta e lugar. Awor bosan tin tambe diferente, aparte di e e tiendanan ku ta ofresé markanan renombrá, pero bosan tin tambe diferente área di di divertishon, di wega. Entertainment. Sí, entertainment. Di pa muchanan, pa kiko, kinan mes tin un kos di airsoft. Tin kon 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 esei ta kosnan ku bosnan tambe ta apuntá riba esei òf kasualmente nan a bin puntra pa un lugá den Sambil? No, no, ta parti di e strategia i filosofia di Sambil, pasobra manera mi a bisa, mi a splika bo, entertainment ta nesesario pa ser humano. Por ehèmpel, un turista. Ku ta den bakashon na Kòrsou no tur por ta na playa, na beach. Na sierto momento nan aki un turista ku ta un siman aki na Kòrsou at least nan ta bin bisitá nos dos bia pa siman. Anto esei ta importante pasobra nan ta bin buska den entertainment pero nan tambe nan por bai pa servisio òf nan por bai pa e supermarket i den mei mei den kaminda nan bai kumpra serka di un store. Anto esei ta nifiká ku entertainment ta parte di nos core. Por supuesto, nos ta un shopping mall, pero entertainment and services ta parte fundamental di nos core as a business. Ya. Luis, e parti di di actividadnan, ta tin actividadnan cu mi ta haña pa un comunidad ta sumamente provechoso y hopi biaha E hendenan di nos komunidat no ta haña un lugá, no ta haña un support pa un idea. Bosan tin por ehèmpel e e parti ku bosan a dediká hopi bia na entrepreneur. Juist. Kon a bai ku e programa ei? Ah, e parti di entrepreneur a bai hopi bon. E nos tin komersiantenan ku ta kuminsá den pop-up store akinan i nan ta move pa e sentro komersial. E situashon ta ku na momento ku bo ta disidí. Pa nos televidentenan, kiko ta yama pop-up store? Pop-up store ta e unit ku nos ta dediká pa short term, periodo di tempu korto, seis luna ongeveer, ku ta primiti ku hende por adapt'é basá den un filosofia komersial korekto ku ta e parti di parti fiskal, parti di marketing, tur kosnan ta siña einan pa despues por bin den manera formal den shopping mall. Pasobra na momento ku bo ta entrepreneur, bo mester ta entrepreneur at all. Bo mos, bo a, bo no ta No ta wega. No, pasobra no ta entrepreneur solamente ku bo konsepto. Inisialmente bo tin bo konsepto, bo ke desaroy'é, pero tambe bo mester kumpli ku parte legal. Bo mester, si bo abo lo bay tin trahadornan, bo mester kumpli ku trahadornan korektamente, bo mester kumpli ku balasting, bo mester kumpli ku tur sorto di kosa, ku sorto di responsabilidat ku ta parte di un responsabilidat di un empresario. Pasobra bo ta comenzá o como entrepreneur o empresario chikí ku ta yama kinan, pero despues e idea ta pa bo ta bira un empresario normal, pero un empresario chikí i un empresario normal no tin mayor diferencia, úniko kos ta e foko. Kiko ta pasa ku un entrepreneur akinan? Ami ke, ok, mi ke emprende un negoshi, pero si mi ke emprende un negoshi mi mester dediká pa e negoshi. Anto sier, na sierto momento hende ta ta keda un tiki bruá entre Mi responsabilidad actual, pasobra mi tin, mi ta traha pa un compañia, mi ta traha algo, mi tin un side job, ok, cu ta mi emprendimiento. Anto, esey ta algo cu mester traha hunto comunidad, programa di gobierno cu mi ta traha cu parti emprendimiento pa no laga bo foco como entrepreneur di un banda, pasobra basicamente e trabou di dia a dia ta hiba bo pa otro caminda y bo ta laga bo proyecto di un banda. Enton esey ta importante, si bo tin un soño, bo tin Sambil como un lugar pa bin pa desaroya bo soño, pero no laga bo soño di un banda, lucha pa bo soño pasobra tur e hende cu ta crece den mundo, Disney, Walt, tur e programanan, tur e empresarionan grandi, nan ta cuminsa cu un soño. Algo cu ta importante, Herman, y mi a bisa pa hopi hende, Y pa hopi hende pasobra di emprendimiento no sa papia. Hende ta kere ku pa bo ta successful ku un emprendimiento bo mester tin sen. Y esei no ta berdad. Si bo mester tin sen pa algo, pero mas importante ku sen ta un idea, ta un disciplina y ta un dedicacion. Pasobra bo por tin sen, si bo tata ta duna bo sen, tuma e 100,000 heldu, ok? Hasiele, pero si abo no tin un idea, bo ta focus 100,000 heldu a bai. Bai. Ayo. Un be. Un be. Lie, abo no tin, pero si bo tin un idea, bo ta cuida, bo ta haci tur cos, anto e idea ta mas, e idea y constancia y disciplina ta mas importante cu tin cen. Seguramente bo tin cen, herman, mi tin un idea, nos a join, ok, bo ta e socio cu ta pone cen y mi tin hende cu ta pensa pa bo. Anto nos a haci un compañia, nos a haci algo bon y nos a bay dilanti cu negoshi. Esey ta e forma tambe cu nos por crece y bay dilanti tremendo. Si no laga bo soño di un banda, si no traha riba dje, bay busca, busca e persona corecto pa yuda bo desaroya bo soño. Y nos ta akinan pa bo tambe. Ya. E parti di futbol, m'a comprende cu bosan ta reactivando inter e area di futbol. Si, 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 correctamente. Ya, futbol abou Pafó, of esun pafó. Oh, ok, pasobra tambe no, no ta lubida bo cu awor aki den temporada di jun, ta bai bin Copa America, Euro Sí, Cup. no, no, no. Esei no sa bai papia un be aki. Ok, Esei, pero abou, eh, eh, si, area di abou, lo bai bin un proyecto hopi grandi, nos a papia na comienzo di aña, cu ta Wave. Ta un proyecto cu artificial pool y lo bai tin un, un cos increible cu lo bai pone Corsou on top tambe cu pa tema di turismo y entertainment. Corda algo tambe cu nos a semper nos a bisa pa hende, nos mester nos como operador turistico, como trahadornan, como. parte di turismo, di trahador di turismo di Kòrsou, nos mester hasi ku nos hende lokal ta sinti komo turista den nos propia isla. Anto nos mester tambe bai bai un atrakshon turístika, opiná, wak, pasobra esei lo por primiti ku hende por por improve pa na momento ku nos tin e high season, ok, hende por bai mihó i henter ekonomia bai bon. Anto Wave lo bai ta dediká tambe no solamente pa turista, sino tambe pa e nos tur komo komo hende lokal ku bo por disfrutá. Esei ta un proyekto inkreibel ku nan ta ya na final di año, si Dios kier, nan mester kuminsá traha einan. Inkreibel. Kon ta ke bishita di turistanan aki na Sambil? Bon, bon, manera mi a ekspliká bo, nos tin aproksimadamente entre 30 i un 35% di nos klientenan ta turista, nan gusta bin mahinta òf atardi ku famia, ta depende di e temporada. Ora aki ku e winter vacation a kulminá, tabata hende mayornan ku ta for e paisnan friu ku ta bin akinan, awor lo bin e summer vacation ku ta e temporada ku ta bini den famia, anto tambe ta un punto importante pa bin akinan na Kòrsou. Anto ya, nos tin diferente kosnan pa atrae atraccion, atrae atencion di turista aki na San Biblia. Well, importante Sharon, y manera nos ta bisa cada temporada, cada dia cu internacionalmente tin un conmemoracion, un celebracion, semper San Bil ta focus ariba esey. Un cos importante, e pagina di Facebook di Sambil tin no solamente e kalender ku nos ta mustra tur dia, pero tin tur e aktividatnan ku ta bai tuma lugá. I ta importante pa bosan ta bon enterá. Semper nos ta rekomendá na bosnan chèk e Facebook page paso esei ta un punto di informashon ku no sa faya. I obiamente Bon Nochi Kòrsou. Nos ta ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk ku mas. Muy buenas noches y gracias por estar con nosotros de noche. Estamos ahorita en el programa en el aire. Eh, cuéntanos un poquito cómo ha sido hasta ahora eh, la receptividad que ha tenido eh, la población de Curazao para con este proyecto. Bueno, estamos muy contentos aquí. Gracias por la entrevista y por el espacio aquí que nos estás brindando para poder explicar un poquito más qué es lo que va a hacer, qué es lo que es ahorita Sambil y qué es lo que va a hacer Sambil en el futuro, en la vida y en el hábito de los curazoleños. Nosotros estamos muy entusiasmados con esta inversión que es una inversión importante. Es la segunda inversión que hace el Grupo Sambil fuera de Venezuela. Nosotros el año pasado inauguramos nuestro primer Sambil en República Dominicana y obviamente el Caribe de alguna manera y la cercanía que estamos a Venezuela pues nos invitó, nos hizo mirar hacia Curazao una isla que desde que yo era muy chiquito, pues el ambiente comercial o el interés turístico del área comercial de Curazao, pues siempre había prevalecido. Creemos que Curazao en los últimos años tiene una oportunidad de retomar, digamos, esa fuerza comercial y el Sambil va a dar ayuda y va a dar, digamos, va a servir de un puente de mucha gente que ahorita van a otras islas en el Caribe, otras opciones que también son muy lindas, como Puerto Rico, como la misma isla de Aruba, eh, República Dominicana, pues que la gente vuelva y regrese aquí a Curazao a través del Sambil. Con, saben que el segundo, la segunda intención de un turista es, en su mente, es las compras, ¿no? Siempre el turista cuando está viajando, pues tiene tiempo de irse de compra. Entonces creemos que Curazao pues nos va a ayudar eh, a través del Sambil a, a posesionar a la isla nuevamente como un destino turístico para las compras. Estamos muy entusiasmados con este proyecto y muy contentos pues de poder ofrecer todo lo que hemos aprendido en Venezuela en los últimos 15 años en el ámbito de centros comerciales, pues traerlo aquí a la isla de Curazao. Prome lugar danki pa tur hende ke tuma un tempu pa bini aki na Sambil pa comparti cu nos un es momento hopi special, un momento unda Sambil ta cumpli tres aña y tres aña den agradecimiento pa tur hende ke nos bisita dia pa dia. De berdad danki y mi ke pidi un favor pa tur hende, mi ke duna un aplauso pa e team de Sambil ke traha tur dia pa tur hende aki nan. Nos escucha. Danki y e celebracion ta pa. todos ustedes. Bon nochi y Sambil pa tur hende. Shonai, nos ta directamente for di Sambil. Awe nos ta ei pa celebra tres aña di apertura di Centro Comercial Sambil Corsou. Tres aña pasa, locual cu nos a retransmiti ayera den nos programa, a ser inaugura un luga cu a bira parti di e comunidad di Corsou. Y pa conversa cu ne, hunto cu e logronan, hunto cu e perspectivanan y e fecha especial djawe, nos tin hunto cu nos señor Luis Moreno, kende ta gerente general di Sambil Corsou. Don Luis, feliz anochi, pabien pa e tres aña aki y pabien pa e tremendo celebracion cu bosan a presenta pa pueblo di Corsou awenochi. Con a bay den e tres añanan aki? Bon nochi, bon nochi Corsou. Bon nochi Corsou. Si, si, danki Herman. Prome lugar, bueno, nos ke duna un danki pa nos Dios y duna un danki especial pa e pueblonan di Corsou ke ta cree den e proyecto di e Sambil y nos ke continua trabahando dia pa dia pa no pa por satisface esa esas gana esa esa intencion di e hende di Corsou pa bin ese challenge pa nos ta un challenge dia pa dia por satisface a tur hende ke bin no solo di di Corsou rondó di di nos dushi isla tambe den Caribe. Ate, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi djai luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ke mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hacié mesora, pero hacié sabí sí. Nos a yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisacion cu a lo largo di su 45 aña di existencia a sa di ocupa un lugar di privilegio riba e sector di cuido, dunando no solamente un servicio confiabel, cu ta e cos di mas importante, ora bo tin confiabilidad riba loke bo ta ricibi como contesta ora cu bo ta haci un test di laboratorio, pero treciendo dinamismo den e manera di duna servicio y por lo tanto nos ta bay. Te den bo kas. Nos ta pone un laboratorio te den bo kas pa asina si bo no por sali fo'i bo kas, si bo no ke sali fo'i bo kas, nos ta bini seka bo. Si bo no ke bini, si bo no por, si bo no tin espasio, bo no ke sali fo'i kas, simplemente tuma kontakto ku nos i nos ta bini seka bo. Labdemed. Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugá dushi pa hasi kompras den e mihó ambiente. Bin tira un bista riba nos departamento di fruta i berdura i bo ta wak kon surtí i bunita e ta di berduranan fresko, frutanan delisioso. Nos karniseria masha bon surtí i ku un servisio ekselente. Pidi bo loke bo ke i nos ta sirbi loke bo ke. Bon Bini Supermarket tin un dedikashon spesial pa train nos hendenan pa duna bo e mihó servisio paso esei ta nos empeño pa bo wòrdu sirví manera mester ta. Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas sigur sigur. E na nòmber tambe di Sambil, Sionan Sambil su programa kla pa e dianan aki. Nos a bisa Sambil ta den su noveno aniversario i nos tin e oportunidat di gana. Bo ta kumpra i bo ta gana, bo ta shop i bo ta gana allá na Sambil. Nos tin un alegria grandi di por a yega na nos noveno aniversario i nos ta kompartí esaki ku tur nos klientenan i amigunan di Sambil, pasobra Sambil, Sambil tin un partikularidat, bèrdat? E tin hopi amigu, e tin hopi hende ku ku ta amigu di Sambil, nan ta bishitá Sambil djis pa kompartí e ambiente di Sambil, pasobra nan nan no ta krea un Un relashon, mi por bisa mi ta sinti mi un dje amigunan di Sambil di hopi tempu kaba, nuebe aña di presensia di Sambil. I na nòmber tambe di Curinde, orguyoso di por anunsiá tambe ku Curinde ta programando e konferensia di Free Zone di bon internashonal, mi ta bisa di Latinoamérika, pasobra Latinoamérika obviamente ta aden i ta un dje áreanan kaminda Curinde ta konsentrá hopi di su aktividatnan, pero esaki ta un konferensia mundial di Free Zone kaminda paisnan di tur kontinente ta invitá i nos ta wardando ku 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 un emoshon, ku un entusiasmo grandi e desaroyo di e konferensia aki di Curinde i tambe di su parke industrial. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Televidentenan nos ta bek i manera semper nos ta bisa entre tur nos sponsornan, tur nos patrosinantenan ku a kere den Bonochi Kòrsou i ta keda kere den Bonochi Kòrsou. Nos tin ku probechá un momento speshal di nuebe aña di trabou di Sambil pa yama danki atraves di nos amigo Luis Moreno na henter e famia di Sambil, famia Cohen, nos amigo Freddy i henter e famia ku for di un kumensamentu promé ku Sambil a buta su promé piedra ya nos tabata forma parti di e famia di Sambil ku e gratitut ku nos tin pa a deposita nan konfiansa riba nos programa. Nos a bai Venezuela, nos a graba na Sambil na Venezuela hustamente pa trese un idea pa e komunidat di Kòrsou kiko Sambil su filosofia tabata ta. Awendia, manera nos a bisa na inisio di nos programa, Sambil ta forma parti importante di nos komunidat. I obviamente nos komunidat ta e aspekto prinsipal ku Sambil tin den su filosofia di servisio. Nos a bisa na inisio di nos programa tambe ku tin diferente aktividatnan na kaminda di kual nos ta ban kombersá awor aki ku nos amigo Luis Moreno, gerente general di Sambil. Pero un kos ku sigur mi no ke pa e keda afó ku ta e temporada ku ta yegando di futbòl. Nos tin Eurocopa, nos tin kantidat di aktividatnan. Y obviamente no solamente e big screen, pero e ambiente dushi cu ta reina den Sambil cada bia cu tin deporte, cada bia cu tin un evento universal, mundial, local, di cualke indole cu ta pasa a traves di nos pantaya gigantenan aki na Sambil, e publico ta buta den Sambil un ambiente unico na Corsou. Kiko ta e preparashonnan, Don Luis? Tin futbòl na kaminda? Sí, sí, den kasualmente den weekend di Dia di Tata, Sí. e soccer Eurocup i Copa America ku ta mas o menos un World Cup chikitu. Sí, sí, I ta algo sí. ku no nunka den den pasado a pasa, awor aki lo bai overlap un ku otro. Anto e temporada ei lo bai ta hopi importante pasobra e diferente paisnan den Sur America, America i Europa lo bai encontra un cu otro. Nos bai tin actividad tremendo durante atardi pa e Eurocup i durante atardi i nochi cu Copa America. Realmente nos ke invita pa bin akinan manera bo ta bisa experiencia. Bin cu bo cu e camisa, t-shirt di bo equiponan, bin apoya bo equiponan, bin cu bo amigonan pasobra nos lo bai tin actividad pa haci e barra. Pa nos a bai a hasi premiacion pa hende cu ta mihor organisa, cu ta pusha mas bo equiponan, cu ta manda mas mensahe, cu ta hasi to tur cos pa crea, osea pa traha den un experiencia. Nos mester ta alegre pasobra nos equiponan di nos nacionalidad, independientemente di cualkier pais cu nos ta, lo bai participa den un torneo hopi importante, un torneo internacional. Cu lo bay tambe duna nos un stop, no, no un stop, pero un pausa. Sí, sí, Porque sí, de dia a sí, dia sí. tur cosa, nos ta dedica un tiki di tempo pa bin akinan cu famia, cu amigonan, pa wak y disfruta e soccer. Pero si lo bay ta tremendo, mi no por delanta mas, pero si nos bay eh, duna hopi premio, nos bay haci pre, eh, um, actividad cu grupo, actividad Ok, individual. ok, ok. Pero e idea ta pa reconoce eh, eh, e atencion di hende cu lo bay bin akinan pa disfruta e weganan di soccer. Tremendísimo. Ke men, Grandi bala. esei ta, esei ta, sí. Esei ta un motibo pa bosan sigui puntual, sigui Bon Nochi Kòrsou pasobra tur dia nos a bai duna bo e e follow up di loke ta bai tuma lugá pa asina bo ta bon enterá di loke ta bai tin aki na Sambil pa loke ta trata e temporada benidero di futbòl, un deporte ku sigur Kòrsou ta apoyá. grandemente. Prontamente Kòrsou lo bai ta den, pasobra e e e team di Kòrsou lo bai poko a poko Sí, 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 krese, sí, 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 krese, sí, krese. sí. Shonnan un kos ku mi ta bisa i akinan mi ke pone Sambil komo referensia. Nada ta imposibel. Basta si bo ta soña i bo ta soña ku seriedat. Esun ku no ta soña no ta yega ningun kaminda. Pero wak kon te hasta hende ku kisas ta tin Muchu ya optimismo ku Sambil a ta Sambil aki stay duru pará i ku hopi hende su tras i apoyando diferente aktividatnan, diferente inisiativanan na Kòrsou pa benefisio di nos komunidat i akaparando un gran kantidat di negoshi, dunando un gran kantidat di kuponan di trabou, lokual ta e e nesesidat di mas grandi ku nos komunidat tin pa motorisá nos ekonomia. Papiando di esei, tin proyectonan grandi. Tin aunda nos por papia di esei, Luis? Bon, cortico. Cortico, pero importante. E ta di respetá. Tin cosa Cortito, cu si. cortico, pero importante. De verdad que danki pa e trabou di comerciantenan, aceptacion di di e pueblonan di Kòrsou, e resultado di diferente tiendanan pasobra e medidanan ku mas marka o mas tiendanan ta mira Kòrsou komo un destinashon, esei ta nifiká e trabou di un ekipo, un ekipo ku ta kuminsá for di store tur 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 no o nos tur komo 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 ekiponan. Anto Cosmo lo bai bin pa Kòrsou, inkreibel no prontamente si Dios kier nos bai hasi nos mester hasi announcement ok pero e kos aki e ta un kos importantisimo ku lo bai pone Kòrsou ta hopi bon ta den den tur kaminda komo un pais inkreible pero esaki lo bai pone den mundo den den moda ok mundo den moda y ya esei lo bai aumenta e importancia di Kòrsou komo destinashon turístiko. Great. Pero ta algo ku nos tur mester traha. Compromiso, nos no ta bai pone bo den compromiso di di bai mas allá. Turismo, turismo. Nos bai traha pa turismo di Kòrsou, siguramente. Kòrsou shonnan nos tin nos tin nos tin un kampaña ku tiki tiki nos a kuminsá build up den nos programa pa nos eksaltá e importansia di Kòrsou. Nos a bisa Kòrsou bo ta grandi. Ban stòp e kos di bisa si nos ta chikitu, si nos ta nos ta grandi. Nos a papia di por ehèmpel, nos a papiando di deporte, futbòl, loke Luis a menshoná, nos a kuminsá eskalá den futbòl. Nos tin kopa kaba internashonal di algun kategoria di futbòl. Nos liga di di beisbòl. Nos a bai Serie di Karibe i nos a yega hopi leu na Serie di Karibe. Ke men no ta tur ekipo por gana, pero ata un ekipo. Kuantu aña e ekipo ku a gana e Serie Mundial di Tiburones di La Guaira no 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 ta tin sin sin partisipá òf mihó bisa sin sin yega na un nivel asina haltu den un kompetensia internashonal? Ke men nos a bai pa di dos biaha i afó i nos a yega hopi pero hopi leu. Esei ta un muestra ku nos tin potensial, ta nos mes mester kere den nos mes. No, exactamente. Esei ta palabra clave, Germán. Nos mester kere den nos mes. Sí, Si nos a kere den nos mes, si nos a papia bon di nos pais, sa, Kòrsou ta imparable. Sí, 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 e ta bèrdat, e ta bèrdat. Ai, siman pasá Nos a kuminsá ku un film festival nobo aki na Caribbean Cinemas. Esei tambe ta parti di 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 e sosten ku Sambil ta duna na e e proyektonan di komunidat. Sí, korektamente, pasobra esei ta un oportunidat. Na momento ke bo ta puntra mi tokante di entrepreneur, Germán, kuando nos a hasi e e kampaña i nos a hasi e research, Kòrsou tabata den top ten de paisnan rònt di mundu ku mas emprendimiento per capita. Esei ta nifiká ku nos tin hopi hende ku hopi idea pero nan no tin un lugá unda por desaroyá. E tema di film ta algo importantísimo, nos tin talento. I e parte mas importante ta ku nos lo bai nos nos lo bai hasi sine den nos propio idioma, den idioma papiamento. Anto ta importante pasobra ma kere ku nos tin un brecha entre, ku tur respet Herman, entre e mayornan ku hende Mester agua atrobe no? No, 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 no. Entre mayornan ku hende hoben pasobra e treatment, komportashon, tur e kosnan den te den bo temporada kuando bo tabata mucha. Awor aki nos mester improve pa yuda nos muchanan bo sa pa kontinuá ku respeto, kontinuá ku edukashon, kontinuá ku tur kos ku ta importantísimo pa mantené e hentilisio dushi di nos isla. Ma rekordá un mensahe, Kòrsou ta Grandi. Exactamente, Kòrsou ta dushi. Kòrsou bo ta grandi. Anto esei e film festival lo bai ta tremendo i esei lo bai permití invitá hende siña pasobra no ta hende ku ta eksperimentá. Sí, bo tin un talento natural, pero tambe bo por siña. Esei ta nifiká un side job òf un main job bo bo no ta sa ke cualkier momento Hollywood lo bay wak o cualkier caminda na Merca na Europa ta keda enamora no solamente di e talento di hende di nos paisahe nos tin paisahe increibel pa ta atractivo pa hende. Curawood. Curawood wow. Si pa loke ta trata e siman aki Nos tin Willy Wood. Siman si nos tin Willy Wood e ta e ta e kon ta bisa e iniciador di di e palabra ei awor nos a universalisá Cura Wood. Ki mi kier a bisa bo e siman di selebrashon ki bosan tin? Nos no ya nos tin diferente aktividatnan ku ta manera bo ta bisa den nos kalendario pa invitá hende pa konektá un ku otro den ambiente di selebrashon. Nos lo bai tin live music, aktividat pa mucha, nos tin den tiendanan sierto kosnan ku ta importante, pero e kos mas importante bin selebrá ku nos. Y pa nos por bisa bo danki realmente. E djamars otro siman nos tin celebracion cu nos comerciantenan. Nos bay tin un misa di accion di gracia trempran, un breakfast pa comparti y bia mas pa tur e hende cu ta cu ta den backstage pasobra nos tin hopi hende den backstage pa bisa danki pa bo cooperacion pa tur e cos cu bo sa haci pa primiti Sambil habri dia pa dia y ta un bon lugar pa tur hende y anochi Atardi nos bai tin live music, nos tin un bolo pa comparti cu e hende. Pero den den henter e siman ke ta cuminsa ayer, nos lo bai tin nuebe dia di celebracion, cada dia cu un actividad diferente, cu un cos diferente, pa bisa danki Corsou, danki pa kere den nos, y nos mester di bo yudansa, di bo support pa por sigui dilanti. Great, great. Un mensahe shonan cu ami ta aprecia masha tanto mes cu ta e e e deseo di yama danki. Pasobra obviamente Sambil a bin pa yena un espacio cu tabata liber den nos comunidad, pero ta e comunidad di Corsou a haci Sambil grandi, pasobra Santa grandi y Sambil tambe. Pasobra kada biaha, manera nos a bisa, tin eventonan di salú. Poko dia pasá ta tin hende pa chèk e asunto di Alzheimer, ku ta un problema serio. Alzheimer, suko, wowo, djente, tur kos. Nos amigunan di Lab de Med, ku tambe periódikamente ta hasi eventonan di kontròl di salú. Te tur esei ta forma parti di e integrashon di kual nos a papia Na inicio di nos conversacion, mi no por despedi e programa aki sin bolbe ratifica nos gratitud pa famia Sambil pa haci nos parti tambe di e aspecto promocional di e lugar aki cu nos ta haciele no solamente di curason pero cu e siguridad cu nos ta promocionando un lugar cu tin un filosofia a favor di nos comunidad. Obviamente tur e tiendanan, tur e clientenan ta warda bo cu nan rason di existencia cu ta bende su productonan, pero Sambil den su totalidad, e famia Sambil den su totalidad tin semper Kòrsou promé ku tur kos. Un danki Luis i un felisitashon grandi. Danki pa bo reseptividat i pa kombersá ku nos awe den un dia. Danki semper pa oportunidat Herman. Danki. Plaser, plaser. Por yega de tur televidentenan i bo palabra di eksperiencia siempre ta importante. Bo konsehonan siempre ta importante. Danki. Nos ta skucha bo semper. Nos ta skucha bo pa bai dilanti. Danki. Un plaser, señornan. Felis anochi. Felis anochi. Un dia grandi den historia di Kòrsou awe. Espero cu tur cos lo cana netjes, ta pesey nos ta aki. Bon, excelente no, nos manera bo sa nos branch akinan y pa nos por sirbi no solamente e bishitantenan pero tur nos otro clientenan dje bisindarionan djaki banda. Estamos emocionados, muy contentos, felices. Gracias a todos los que colaboraron con esta construcción, los obreros, los trabajadores, los colaboradores, las empresas que se unieron a nosotros en ayudarnos a construir la Curazao del futuro. Bravo por Curazao y arriba San Bill.